matindi. Spectacular. Napakaganda tignan. Ang sabay-sabay nyo dun sa taas. Ang galing-galing nyo. Ang kit-kit mo! Tatapon kita! Sapakang kita! Sa madaling salita, ang sarap mong ipagpag. Kumoto na tayo. How do you spell no? Y-E-S. Pagtingin mo sa pagmamahal ko, parang sarili mong pilik mata. Ang lapit-lapit na, hindi mo ba makita? Kung bakit ka malapit sa aking mata, nalisa kang muta, wala kang kwenta. Ate, anong pangalan mo? Sige, ate, perform. Wow, talented ah. Ha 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 ha